narurunan sikam masahabata, nalimpo-limpo sikam mabija pamanakata. Ipantarang imbay niya kitubuntin riboku pangalainji, nagulay bakti mo, iya anak tamang pasmalasa. Sanggin na, urupay kicini dibuntin, putin barang di pangay, lari andro bijabat turimangge, marandung asin teknik asin pangay. Nampagi rujung barita binibuntin, rinya pambarasangan ta. Nagukil lagi-lagi kaguruan, naguhito kisantari, kukil lain ta, iya sunggur kay silangan. Kuminasa kita na dibuntin, kutin jaga di masunggur. Kita na monne, kisunggu tojin-tojin. Matuan rando dibuntin ibarat ta dapat mai, kuasin tajilania, kuitun tajilabatu, kutragi memang bera sa ilalang tubang, kupasilio ber dari talan-talan, nagamatodo, silio na sumangat. Bajit ko kaya dibuntin, sumangat ta mabelaya, kugapea kipole tubutan ng pasalaya. Bajit ko alin dibuntin, bunga-bunga tamalate. Late bungan tamalate juga. Kuasin tajilania dibunting kulang memang untuk tene anggur gitu bungan. Dan 5 di paralakin. Anak tatu pasalan dibunting mangkatilang di bungannya. Cucu tatu pasalan dibunting mangalian kirapun. Lo nama drapo kimasari kirkana. Bunting manay magi may ribalag na matuanta. Mamen poto magi adi bunting tetap berparamagani. Mamanjin to magi adi bunting ribenteng katalimang. Bina nasal lembo tadi buntingnya tomi galaran tuman perasakan, tuman nakal keada, tuman napu bicara. Sal lembo tadi buntingnya tomi dari nimang lapanik ke anak ilaran ibadah, anak na tuma kaya cucun na tuma dinaya, tahu lain ni ngari dunu tahu tak kasar saraya, tahu diterima ya doangan na tahu saya sampaian. Udah bunting, pacca dinasir, parolu dikatui ikambe sebamanakan. Bagi singa gisalan di bunting, nagitutul pamain nagitema ti gilangga. Antu dijanta ala bungasing pangukrain na. Siga tutuy kita pili bunting, nagisasasa mole-mole, tinamuan ko parikan ng mabuha. Punaliba maginagadon ni ka di bunting, masing kibuang mijalata, kontudani nagkagran na, masing ilalam minto, batu-batu na aras. Siga majid ni paminasagura di bunting, dasin na terima pangan rogo na sa balata. Udah bunting salwa bulan 10 bulan masih sitinay ang ribal laga yan itu dalam rangkaian hakika insyaallah bunga nagilit ya dari keluarga Sakinah mawaddah warahmah bunting tahun